Ahantu turi bahita gute? Kavuga. Mu Kavugango. Hanyuma irindi zina ryaho? Amazi y'abagore. Kubera iki bahita ku mazi y'abagore? Hararenganye umuzungu arayavomera amazi yakwari Bujumbura, sinzi ibyo bagiye kuyakoresha, bagarutse baca bazana pancarte harya barayishinga hariya handitse ko Rodo Fame. Urabona n'abagore canke izo nkumi bose tubona bagiye naho n'ibiki. Baba bafise ikizuzu, tubona baduga kuyavoma, namba arimwo ibiki, namba ntumbaze rero nturinde kunsobanuza ngo bayamaze iki, ntabyo menya, muga barayavoma ku bwinshi. Hari abantu bakunda kuza gutemberera ino? Bahora baza tukabavomera amazi. Hanyuma? Umugore yanyoye aca agira amazi menshi mu mubiri. Niyo ucunywa ha? Umugabo wanjye akamererwa neza mu banga y'ijoro. Hari ntibabara kuko hariyo imbere nawe urabizi. Mwere ntayo mwigeze munakoresha na rimwe mu buzima bwawe? Tukayakoresha tutazi icamara. Icamara. Avoma abagabo bazi ico bayakoresha. N'abagabo baza kuyarondera, ntabagabo? Neza cane. Yego. N'abakobwa b'ejo bundi kuwa gatandatu ma N'abana b'abakobwa. Barahatambiye hajya mu rusumo nyene hasi. Ahevye ndatangara. Baje gutambiramo? None hajya bisiguye iki mutuka bawuhagarikiza hajya? Aca ambwira ati hariho amazi y'abagore, ujye uragenda kugira ngo wongereze amazi menshi kugira ngo aze namererwa neza. Ndagiye. Urahora umubwira uti chéri ndagukunda? Kubera iki? Ndahazi. Niyaziye nkavuga ati karibu chéri wanje. Ukabona ko ndamubwira neza kandi ko kaziye ko kufise amazi, ayo mazi nama ndayanyoye. Hajya nkabona batariho. Nkavuga ati karibu ntoga akagenda tukimererwa neza. Abagabo ndetse ndobahanura abagabo bafise abagore babo hajya baziye nk'ino bakaza bazingana igipatsi basiga abagore babo. Hello, salut, salut tout le monde. Muraho murakomeye. Nizera neza yuko mumeze neza, muguwe neza, mushima Imana nkuko natwe dushima Imana muri BI. Nkuko mubibona, uno munsi nagiye mu misozi ihanamye. Nagiye mu misozi ihanamye, i Bujumbura harashushe, hanyuma ikirenze yuko hashushe, tuza turaduga kugira ngo dushobore kuraba ingene abandi bantu bataba i Bujumbura bashobora kuba babayeho, ingene baba bamerewe, kugira ngo turabe ko hari umuntu yoshobora kugira umutima w'ikigongwe canke umuntu yoshobora kumva ingene ugasanga aramenye nk'ikintu atarazi biciye muri ibi bintu tuba turiko turababwira. Uno musi rero turi mu ntara, bambwiye ngo ni mu ntara ya Bujumbura, je nari nzi ngo ni mu Rumonge, mugabo ni mu ntara ya Bujumbura, ahantu bita ngo mu Kavugangwe, aho twashoboye gushika twari twaduze ahantu hari imihana, nta mihana myinshi ihari, mugabo quand même hariho imihana imwe imwe, twabonyeho nk'imihana nk'itatu, aho twashoboye kuganira n'abatamakazi batatu. Hanyuma twahasanze ahandi hantu hari iriba ry'amazi. Iryo riba ry'amazi batubwiye ngo bahita mu Kavugangwe, canke ngo abandi bantu ngo bahita ngo ku mazi y'abagore. Sinzi igituma bahita gutyo. Malheureusement ntitwanose abantu bashobora kutuganirira neza babizi ivyo bintu vyerekeranye n'aho hantu igituma bahita gutyo onye, mugabo batubwiye ko hariho abantu benshi bava mu gisagara ca Bujumbura canke bava mu Rumonge canke bava ahandi hantu, ngo twaje n'umunsi utari wo, ngo usanga baje aho hantu ngo baje kuhavoma ayo mazi, ngo bakazana n'amabido ngo canke ngo n'indobo ngo kugira ngo bagende bazitwaye. Rero reka tumanuke hajya hasi dusubireyo turabe yuko twoshobora kuronka umuntu dushobora kuganira kuri ivyo bintu. Sawa. Twabonye akuzi kari hajya anye, amazi akoroka ava mu ntuze, bahita gute hajya? Mu Kavugangwe. Bakubare ko ari amazi y'abagore, none urarenga urabanza ureke n'imiduga irenganura kubera ngo amazi y'abagore. Kubera iki none bahita ku mazi y'abagore? Ndazi ko tutumva. Oya, urumva mwe kubera mwebwe mwoba mwigiwe imbere murashobora kuba muzi iyo byavuye kugira bashobore kuba bahita gutyo. Ekaye. Nyoko. Je ndibaza ndoba ngomba ni kubera kubera avoma abanyamiduga. Abanyamiduga baraza bazanye nk'ibibido, basanga abana hajya kwibarabara, bakaca babatuma bakabaha amahera. Ari nk'inoti ya 10, ari 5, ari 4, bakabaha ntigenda mvomera ariyo amazi ari ku Gisumo. Niho baciye mbere banahita ku mazi y'abagore. Bagaca bavoma, bakazana, bagaca babaha amahera. Rero sinzi icyo baza kuyakoza rero. Ayo ma Ndamba basira abagore babo, ntumbatse, ndamba bayanywa, ntumbatse Barya rero. abazungu bose. Hariho n'abazungu baza ngaha. Yo. Hajya uraza kuba Mungu, urasanga imiduga yaparikanze hajya hajya kwibarabara. Urumva twe twaje umunsi utari we. Rero iyo tubimenya twoje kuwa Mungu, uca usanga abantu buzuye hajya bakanavoma. Mwe none ntayo mwige? None mwe iyo muvoma amazi, mukoresha amazi ayahe? Dukoresha ya nyene, muga tukavomera haruguru. Urabona ko Gisumo kiri hepfo. Abo abavoma none bavoma ariya ya haruguru canke bavoma ajya yo munsi ateze? Bavoma ajya Bavoma ajya ateze. Niyo yitwa jenagira ajya muva mu musozi, niyo bita ayo mazi y'abagore, ntibayita nta Ah, Ntayo nyene. Nayo nyene. Ah. Mwe rero ntayo mwigeze munakoresha na rimwe mu buzima bwawe? Tukayakoresha tutazi ico amara. Ico amara. Akoma abagabo bazi ico bayakoresha. N'abagabo baza kuyarondera, ntabagabo? Neza cane. Yego. N'abakobwa b'ejo bundi kuwa gatandatu ma N'abana b'abakobwa. Barahatambiye hajya mu Rusumo nyene hasi. Ahavye ndatangara. Baje gutambiramo? None hajya bisiguye iki? Mutuka bawuhagarikize hajya, baragenda bari abakobwa ba Bane baca barururuka imodoka baja gutambiramo. None ntabahora bayoga? Ko numvise ngo hariho abantu bavuga ngo hariho abayoga. Barayoba. Barayiyuhagira. Bakiyoga. None ko bahora bavuga ngo aravura umukoshi, nivyo navyo nivyo bijya bahora bavuga ngo yiyuhagiye ngo aravura umukoshi? Siwe ibyo Sinobitora. Ibyo bintu byose ndobitora, mbona bayayoragura, bayazana, Bagabo. bashyira mu miduga. Wewe tubaze byose tutabizi ico Nanize mwebwe kubera mwe muba ngaha. Kandi Urabona n'abagore canke izo nkumi bose tubona bagiye naho n'ibindi. baba bafise ikijuju, tubona baduga kuyavoma, namba arimwo ibiki, namba ntumbaze rero, nurinde kunsobanuza ngo bayamaze iki, ntabyo menya, muga barayavoma ku bwinshi. None ngo hariho abantu bahora babatuma hajya hasi iyo bariko bararengana, muba mwagiye hariya hepfo, hariho abantu bakunda kuza gutemberera ino? Bahora baza tukabavomera amazi. Baba bari abantu bangana ngo babatuma gute? Barabahamagara bakabatuma, cangwa ntimutinya ko muhava mugwayo? Kandi twarahamenyeye kuhagenda. Nk'ubu wewe uhora nk'ubu unye uheruka kugutuma, bagutumye ari bangahe? Bari babiri. Bari babiri. Ah, babiri, abakobwa, abagabo cangwa? Yari umukobwa n'umuhungu. Yari umukobwa n'umuhungu. Nawe chérie, nawe bahora bagutuma? Oya. Canke wowe Oya. ntujayo? Ntaho nzi kugenda. Eh? Ntaho nzi kugenda. Ah, wowe ntushobora kuhajabuka. Ah, twahuriye ngaha, sinzi iyo mwari muvuye hariya. Mwari muvuye he? Hariya hari isengero. None ko mumbwiye ko mwari muvuye hariya, ahantu turi none mwe murahazi? Bahita gute? Ku mazi y'abagore. None muhazi gute ko bahita ku mazi y'abagore? Mwe mwambwiye ko mutaba ngaha. Ku mazi y'abagore hararenganye umuzungu, arayavomera amazi, yatwara Bujumbura. Sinzi ibyo bagiye kuyakoresha, bagarutse baca bazana pancarte hajya barayishinga, hari handitse ko l'eau de femme. L'eau de femme none iri hehe ubu ko atayo tubonye iyo pancarte? Yaragiye ishira yitwara. Hari handitse pancarte yanditse ko l'eau de femme. None ivyo vyabaye ryari? Ivyo Warabibonye canke nivyo bakubwiye? Ndarabibonye, iyo pancarte ndarayibonye. Iyo pancarte? Tugiye kuragira ngaha twararubona rushinze harya. Mwararubona? Mwari mwiga mu kangahe? Je nari niga mu wa gatanu. Donc urabona ico gipancarte bakizanye baragishinga ngaha canditse ko l'eau de femme. Hanyuma none ntimwabajije igituma, canke ntimwigeze mwumva muhira bariko barabivuga ngo bababwire igituma baje bakahita l'eau de femme? Abantu benshi bo muri Kongo baza kuvoma. Baca bagira imigisha, anyoye abagore benshi baca bagira imigisha. Twumvise ngo hariho n'abagabo bayavoma, wumva nabo N'abagabo bayavoma. N'abagabo barayavoma. Hanyuma Umugore yanyoye aca agira amazi menshi mu mubiri. Acagira amazi menshi mu mubiri. Aha ni muri Bujumbura. Mwige iki mwoshobora kubwira abantu boshobora kuza mwokwiratira, muvuga muti turi fiers no kuba twavukiye ngaha, ni giki? Bacoce baraza Kugira kuvoma. baze baraza kuyavoma. Bikora n'imikoshi. Ikora. Hariho uwumvise byapfuye imikoshi ngaha yaje kuyavoma? Hariho uwuzi wewe? Yari ameze gute hava? Yari ameze gute imbere? Hari igihe usanga atamara kenshi akunda kuronka. Ugaca uza ukoga ngaho, ugaca usiga utayiha amahera. Ugaca usiga utayiha amahera. Nk'ubu rero tuyasizeho, nk'ubu natwe twobigira tukaza dusiga dutiburiyeho amahera ayo ari yo yose. Ayo ugomba yose. Ayo ugomba yose, naho noshirirayo 100 canke 200. Nubwo ucaho miliyari, nta ngorane. Nta ngorane n'imwe. Ugiye uca usanga ibintu byose biriko biragenda neza, n'abagabo n'abagore, donc ivyo bifata ku bantu bose. Ah, duhuriye ngaha nyene, urabona ahantu twari turi ngaha, ahantu worahazi? Bahita gute? Aha ni ku mazi y'abagore. Uwo buzi igituma bahita gutyo wowe? Ah, urumva kera harakunda koga abagore nyene. Hari ahantu hameze neza, gusa urumva kubera ibintu byagiye birahinduka nahagiye harasa nabi. Ubu rero baciye baha kuko bagiye barahiciye abantu. Ngaha barahiciye abantu. Rero baciye baragira ubwoba, baciye bagenda barahindura, ubu basigaye bogera hirya mu Nyaru. Muki? Iyo hirya mu Nyaruhongoka. Mu Nyaruhongoka. Eh. Aho nyene mu Nyaruhongoka naho hariyo iriba hariyo amazi ava hejuru ku musozi nkayo, nayo nyene n'amazi ashobora kuba twagiye turaganira n'abantu benshi, bagenda baratubwira igituma bahita gutyo. Nayo nyene ayo mazi yoba ameze nka co kimwe nayo yo ngaha? Urumva ni ameze kimwe na kuko yose nawe nyene ava mu isoko. Ava mu isoko. Tuzananye ruguru, hama rero wumva wase uja kwitanganika uca uja mu iryo soko. Ah, none hari témoignage y'umuntu woba uzi neza, kuko abo twashoboye kuganira bose bari abantu b'abamama canke abantu hariho abana batuganiriye gatoya bahora bayavomerera abantu. Wowe hariho ikintu woba uyazi ko uvuga uti: "Iki kintu ndabizi, hari umuntu yaje ngaha kuyakoresha aya mazi biramufasha"? Sha, nta byinshi kuri ibyo navuga ko kwera uko gusa mpora numva ngo ni amazi, ngo ni ku mazi y'abagore, abandi nkumva ngo ndashaka kuyoga kugira ngo ndabe nyene bigenda. Wumva nta byinshi ndaganira ko kwera. Nababwiye yuko ngira manuke mvuye hajyanye, ngira manuke kuraba ko ndonka umuntu ashobora kutuganirira ibi bintu. Ngo uyu mumama ndamuronse, witwa nde? Ni sawa, umeze neza? Witwa nde? Esperance. Espera imera nk'uwongereza akajwi, uca uraba hajya kugira ngo dushobore kuganira. Ahantu turi bahita gute? Mu Kavugango. Hanyuma irindi zina ryaho? Amazi y'abagore. Kubera iki bahita ku mazi y'abagore? Urabona nk'umuntu w'umukenyezi, ari nk'umuntu avomye amazi yaho, akayasura umukenyezi, akayanywa, nari umukenyezi afise umugabo, aramererwa neza, araronka amazi meza, umugabo aroroherwa, akaronka amazi meza mu buzima, mu bugore. Hariya mu rugo nico gituma baza kuyavomera ngaha. None ivyo bintu wowe wiyumvira ko uhora wumva uva ngaha nyene hafi? Kubera iki bahise ku mazi y'abagore none? Kubera abagore tuyavoma akatugirira akamaro ku bagabo bacu. Nk'ubu nawe waraje kuhavoma amazi? Ndiho ndirirwa. Niho wirirwa, uhora uza kuyoga, urayavoma? Ndayavoma nkayoga nyene. Iminsi yose? Ya, rimwe rimwe. Urubatse none? None umugabo wawe yarashimye none Aca kugira Yarashimye? Ndakubajije umugabo. Kubera ko adasima. Nanje ndabaza basi igihe utari Mbere adasima, mbere azi yarayamvomera ukaziyuka nyene ndanyoye acamugirira akamaro. Urayanywa canke urayoga? Ndayanywa, ngomvye nkayoga. Ngomvye ndayoga, ngomvye nkayanywa. Ubikora nka kangahe none? Uharagera igihe bigakama, ugasubira kugerageza gushasha canke? Ewe utagomye uyanywa, birakama nyene. Hariho ngo bayavoma bakayatwara, none wewe uba hehe? Ni kure? Mu Ruhongo. Nawe uragenda ugatwara nk'ibido? Nkayazana. Ukazura ucunywa nkayangana gute none? Ndanywa nk'ikijuju cuzuye. Iki kindi cuzuye? Ikijuju. Ikijuju. Nywa mesi. Igipaco basi. Igipaco. Igipaco. Niyo ucunywa hamwe? Umugabo wanje akamererwa neza. Mubanga y'ijoro. Kera. Imiduga ihora yururuka ngaha, nk'abana b'iwanje bahora baza kuragira, bakaza kubavomera. Ubyumva, bakabaha amahera, bakabavomera, abagabo rero bakasura abagore babo kuko babizi. Kubera babizi ko ari ibyo. None ganyoko, imbere yuko utangura kuza bambe gaspera, imbere yuko, nuko ndakwita umunyokuru kandi utari umunyokuru, imbere yuko utangura kuza kuyavoma aya mazi, wari umaze kuyadimwa, wari umaze kuraba ukabona umenga ntibimeze neza? Umugabo wawe yari yarakubwiye ati ntibimeze neza cyangwa? Imeze neza. Rero nari mfise amazi iwanje, kuva jewe mvuga nta mazi jewe ndahoranywa, ndavyumva, nari mfise amazi iwanje ubuzima Imana yampaye. Mugabo ngaha ndayagenda yongerereza, umugenzi wanje acambwira, kuko ndatunaniye ruguru mu ntazi ya ruguru, acambwira ati hariho amazi y'abagore, uzoza uragenda kugira ngo wongereze amazi menshi, kugira ngo ndamererwa neza. Ndagiye. None ko ari ikintu ubona gishobora gufasha, urumva aragufitiye akamaro? Neza cane. Cane. Ndarya kandi akanshimira kandi akanyambika, kuko abona ko yoroherwa neza. Kandi nk'ubu iyo. Iyo utaba uwari byari bimeze nkuko ntiyoba bikora nk'ibyo. Uwe none uhanura iki? Abagenda nk'ahandi. Uhanura Uhanura umugore afise umugabo yoza arayanywa. Akaza ino none nk'abataba muri iyi ntara kuko uraba hariya kugira bakuraba Akaza araza gutera mu modoka, akabaha abana, akabavomera. Akaza arico kimuzanye, akaza Kubera ashaka- iki? N'imiduga ntiyiruka ngaho. Bakavomera abana, bakabavomera hariya ruguru. Mugabo babaha amahera. Hanyuma abagabo nabo bobabwira iki batahazi nko ngaha? Abagabo ndetse ndabahanura abagabo bafise abagore babo hajye baziye nk'ino, bakaza bazingana igipatsi, basiga abagore babo. Kandi wumva bisaba ko Baza baranywa, uzurongeramwo. Baza baranywa. Kandi bisaba ko uzurongeramwo. Niko kubera iki? Baramutse bazi nkuko muri kure, mukaza murayazana, mukaza murayanywa, mukaza murayazana, mukaza baheza abagore babo, bakaza barayanywa. Asha, aho je ndavyumvise, nibaza ko mwavyumvise mwebwe akibwirwa n'icumva. Hama none ko tubona ata muntu n'umwe ahari? Ntibabara kuko hariyo imbere, nawe urabizi. Spera, urakoze. Spera, wakoze cane, tuzosubira. Ndatase rero. Urakoze cane. Wari uvuye he none, Gaspera? Ngiye gukora no Ukorera he? Hariya ruguru mu murima. Nk'ubu none umushinga ntawe wawe ari he? Ari muhira. Ufise abana bangahe? Aragwaye jewe. Jewe n'ukuri abana afise ahantu nko kumbona kandi ndakurize, ndafise inkumi zinsumba. Hariho abiga mu w'9, hariho abiga mu w'10. Kandi n'ubu biracameze neza? Yego, n'ukuri. N'umugabo aracashira? Yego, n'ukuri. Naho ukuze? Aha n'ubu twaba turi kumwe, ni kubera agwaye. Twaba turi kumwe ku kazi. Ah, murajana gukora, murakundana? Kubera iki? Murakundana n'umugabo wawe? Oya, genda. Kubera iki? Umbwiye, oya, ndakubajije. Turakundanye nyene. Mukanabibwirana? Urahora umubwira uti: "Chéri, ndagukunda"? Kubera iki? Ndahazi. Yaziye nkavuga ati: "Karibu chéri wanje." Ukabona ko ndamubwira neza, kandi ku kazi ko mfise amazi, ayo mazi nama ndayanyoye. Hajya akabona batariho. Avuga ati: "Karibu ntoga," akagenda tukimererwa neza. Spera, biraryoshe. Kandi twese dukwiye muhira ntunga amazi rero ni sawa, arayongereza ubuzima. Urakoze cyane. Nizera ko n'abandi batazi bazobyumva kugira ngo Abo bana bumva ngo ni amazi y'abagore, nta ntibazi akamaro kayo. Rero nitwe tubizi. Kandi wowe nka wowe na témoignage urayifise. Spera, urakoze. Imisuko y'umushinga ntaye, oya, imisuko y'umushinga ntaye wawe kwanza. Yego, sawa, murakoze. Murakoze nawe. Sawa rero.